وأتباعه الكرام. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله نفعنا به وبعلومه. فصل، أي هذا فصل، bermula ini yaitu satu pasal. علامات البلوغ، bermula tanda-tanda balig, ثلاث، yaitu tiga. Artinya, bila balig tu berarti seseorang itu mukallaf, berlaku hukum syariat lawan inya, wajib, sunat, makruh, haram, jaiz, atau mubah. Artinya, sebelum balig kada berlaku lagi hukum syariat nang lima tu, wajib, sunat, atau sebagai si urangnya. Jadi, urang nang balig ni bila sudah, seseorang tu bila sudah sampai balig, berarti inya mukallaf, ada taklif, ada beban syariat nang mesti dijalankannya. Rasulullah itu diutus menurut kebanyakan ulama, diutus kepada segenap makhluk, sebagaimana dalam Al-Quran, "وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين." Jadi, Nabi itu diutus sebagai rahmat bagi alam semesta. Berarti Nabi itu diutus kepada seluruh alam semesta. Jadi, bukan hanya bangsa manusia, bangsa jin, tapi seluruh makhluk, baik itu malaikat ataupun jamadat yang beku-beku, yang beku seperti gunung, batu, ataupun nang cair, banyu. Jadi, Nabi itu diutus kepada seluruh alam, termasuk bumi, langit, planet-planet lain. Nah, cuma Nabi itu diutus itu ada dua macam. Yang pertama, Nabi itu diutus risalah taklif, yang kedua risalah tasyrif. Nah, diutus Nabi yang disebut risalah taklif itu khusus kepada bangsa jin dan manusia. Itu risalah taklif. Ada taklif, ada beban syariat nang ditujukan kepada bangsa jin dan manusia yang mesti mereka lakukan, yang mesti mereka kerjakan. Itu taklif ngarannya. Lalu jadilah manusia dan jin itu mukallaf ngarannya, mukallaf. Tapi mereka itu mukallaf kada nang mulai lahir, kada. Mereka itu mukallaf ketika mereka balig. Dan balignya pun kada balig wara, ada syarat berakal. Nah, adapun bagi bangsa malaikat, bagi bangsa, apa artinya, selain jin dan manusia lah, seperti batu, gunung, tanah, banyu, itu Nabi diutus jua, tapi itu risalah tasyrif. Tasyrif itu artinya memuliakan. Artinya, dengan diutusnya Nabi kepada bangsa malaikat, maka bangsa malaikat itu jadi mulia karena mereka itu termasuk golongan umat Rasulullah. Diutusnya Nabi ke bangsa, diutusnya Nabi ke jamadat, benda-benda beku seperti gunung, batu, dan benda-benda cair seperti banyu. Nah, artinya itu tasyrif bagi mereka. Gunung mendapatkan kemuliaan dengan digolongkan jadi umat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kada heran kalau, apa artinya, batu-batu tunduk lawan Nabi, lalu mereka mengucap, "Assalamu alaika ya Rasulullah." Nah, itu kalau kisahnya batu-batu haja tunduk lawan Nabi ketika Nabi itu berjalan, batu itu tunduk. Artinya tunduk tu artinya taskhir, ditundukkan lawan Nabi, dan mereka mengucap salam kepada Nabi. "Assalamu alaika ya Rasulullah." Pohon-pohon tunduk lawan Nabi jua. Ketika ada Arab Badui arti minta bukti bahwa Nabi itu memang bujur Rasul. Napa jar Nabi handak? Ujar si Arab, "Kiau pohon itu, sekira datang kepada engkau." Dikiau Nabi pohon. Maka pohon itu tabarubut dari tanah, lalu dengan akarnya berjalan kepada baginda Rasulullah. Nah, lalu sampai ke hadapan Rasulullah, bersaksi pohon itu, "Asyhadu an la ilaha illallah wa annaka Rasulullah." Kemudian mundur lagi pohon, bebulik, bebulik untuk kembali ke tempat asalnya. Ja'at li da'watihil asyjaru sajidatan tamshi ilaihi ala saqin bila qadami. Nyalah, ja'at li da'watihil asyjar. Datang li da'watihi, karena panggilan Nabi, asyjar, pohon, sajidatan, sujud tunduk artinya. Tamshi ilaih, berjalan pohon menuju Nabi, ala saqin, atas batangnya, bila qadami, tanpa ada batisnya. Nah, nang ngaran Nabi nang mengiau, karena pohon itu bagian dari umat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mereka tasyrif, mereka mendapatkan kemuliaan dengan dijadikan golongan umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu ngarannya risalah tasyrif. Jadi hanya bangsa jin dan manusia itu yang taklif, taklif. Tapi ngaran Nabi di golongan bangsa jin itu nang masyhurnya, nang terkenalnya itu bukan Muhammad. Ngaran Nabi itu di golongan bangsa jin itu Abdul Jabbar. Karena itu bila daerah nang ada nang pina bahantu atau pina ada nang pina seram, itu banyaki basalawat dan menyebut nama Abdul Jabbar aja. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin Abdil Jabbar wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Nah, itu bacaan banyak ini tuh, bacaan itu bila nang pina bahantu tuh. Nah, itu Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin Abdil Jabbar wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Abdul Jabbar tu ngaran Nabi di kalangan bangsa jin nang masyhurnya, yang terkenalnya tuh. Ya, pina takutan di kamar saurangan, baca nitu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin Abdil Jabbar wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Alamatul bulughi, tanda balik, salasun, tiga. Yang pertama, tamamu 15 sanatan fidz dzakari wal untha. Sempurna 15 tahun, fidz dzakari, pada laki-laki, wal untha, dan bini-bini. Jadi kalau laki-laki, bini-bini itu ada nang baliknya dengan umur. Ada nang baliknya dengan umur, yaitu ketika sempurna ganap 15 tahun. Seperti Guru Sekumpul. Nah, kalau Rasulullah itu jelas sudah. Guru Sekumpul itu baliknya sidin lawan umur. Karena Guru Sekumpul itu sidin kada pernah tamimpi basah sampai sidin wafat. Jadi guru itu mahfuz. Nah, kalau Nabi jelas sudah, Nabi itu lam yahtalim abada, kada pernah tamimpi basah selamanya. Nah, itu Nabi. Nah, jadi di antara wali nang mewarisi khususiyat Nabi itu ada, yaitu nang masyhur terkenal sebagaimana dalam manakib sidin, dan itu dalam pengakuan sidin jua waktu ceramah sidin, Abah Guru Sekumpul tuh. Guru Sekumpul tuh sing kada pernah tamimpi basah sampai wafat. Bujur-bujur dijaga urang. Jadi bila urang nang kaya itu tuh umur 15 tahun balik tuh. Walaupun inya kada pernah mimpi nang macam-macam. Nah, jadi Guru Sekumpul tuh, alhamdulillah kita baisi paguruan nang macam nitu tuh. Mun kita nih bebini sudah, tamimpi aja masih mau. Apa? Bebini ada, tamimpi aja masih. Nang belum bebini jua tamimpi jua, nang apa Jamal? Mahayal kan apa? Daripada kita nih anu benar nih. Nah, jadi kalau orang nang terpelihara itu kadada tamimpinya, inya umur 15 tahun balik tuh sudah. Nang kedua, wal ihtilamu fidz dzakari wal untha li tis'i sinin. Nah, ini tanda balik. Nah, tiga kalau tanda balik tadi, bisa dengan umur mencapai 15 tahun, bisa jua dengan mimpi, mimpi basah. Mimpi basah itu berlaku fidz dzakari, pada laki-laki, wal untha, dan bini-bini, li tis'i sinin, bagi 9 tahun sudah umurnya. Jadi bila 9 tahun, apalagi ke atas, 10 tahun, 11 tahun, 12 tahun, tamimpi, begitu bangun, jimus. Nah, lakian kah, binian kah? Berarti inya tuh sudah balik, sudah balik. Berlaku lawan inya hukum syariat. Wajib tuh, wajib manuntut ilmu. Napa nang kewajiban inya? Misalnya inya sembahyang, wajib manuntut ilmu sembahyang. Wajib puasa, wajib. Jadi itu. Menuntut ilmu tuh napa nang ilmu nang kita wajib melaksanakan saat itu, itu nang wajib kita tuntut. Ilmul hal ngarannya, ilmu keadaan kita saat ini nah. Oh, kita saat ini cagaran manggawi sembahyang, maka kita nang sudah balig, nang sudah balig wajib menuntut ilmu nang berkaitan dengan sembahyang. Kita saat ini puasa, maka kita wajib menuntut ilmu nang berkaitan dengan puasa. Kita menuntut ilmu nang berkaitan dengan hal-hal nang batin, kaya nang sabar, ridha, nang nyata baiman lawan Tuhan. Ilmu tentang iman lawan Tuhan itu wajib banar nitu, sakira kita kada tasalah manyambah Tuhan. Berarti sebelum ini tadi napa? Ha? Tentang iman. Kalau nang di atas pasal ini napa tadi? Wa ma'na la ilaha illallah, la ma'bud bihaqqin fil wujud illallah. Ha? Jadi kita harus mengetahui tentang pengertian nang sabujur-bujurnya tentang Allah. Sakira kita kada tasalah manyambah. Karena kita ini sudah balig nih, wajib manyambah nih. Nah, nang disembah tu kita pinandu kada sudah? Pinandu kada? Nah, semalam kan sudah dijelaskan bahwasanya secara global, secara global artinya baiman lawan Allah itu pertama meyakini bahwa Allah itu bersifat dengan sifat-sifat kesempurnaan. Jadi kada mesti, ada nang 20 kada sifat Tuhan itu. Punya napa nang sifat kesempurnaan tu ampun Tuhan. Ampun Tuhan. Cuma kanapa 20 haja? Karena 20 itu nang kawa akal manusia mamikirakan dalilnya itu. Nah, nang kedua, meyakini Allah itu maha suci dari kekurangan. Nah, nang kekurangan itulah nang paling mendasar banar, Allah itu maha suci dari sifat kekurangan. Napa sifat paling mendasar kekurangan itu? Allah sama lawan makhluk ciptaannya. Nah, itu menyamai Allah bagi makhluk ciptaannya itu mustahil. Nah, jadi kalau kita baingkut, jadi sifat 20 tu nang anu banar tu mukhalafah lil hawadits tu nah. Jadi nang kaya apa haja bila ada di pikiran, bila nang tentang Allah tuh, Allah misalnya kawa dibayangakan, kawa dipikirakan, kawa dihayalakan, kawa dibentuk, kawa digambar, itu lain sudah. Nah, jadi di mukhalafah lil hawadits tu haja. Kalau kita bujur-bujur baingkut di sana, kuat di sana, insya Allah kita kada akan jadi urang nang syirik lawan Tuhan. Akhir zaman ni, ujar Nabi, kena menjelang kiamat datang Dajjal. Nah, ngatakan jar Nabi, artinya Dajjal itu picak sabalah, sementara Allah Ta'ala, jar Nabi, artinya mustahil picak. Nah, Nabi itu sebenarnya secara mendasar saja, artinya menekankan kepada umat tentang pentingnya kita berpegang kepada ajaran tauhid nang bahwa Allah munazzah an kulli naqsin. Allah Ta'ala itu suci daripada sifat-sifat kekurangan. Jadi Dajjal itu ujarnya hujan. Apa hujan? Ujar Dajjal itu, "Eh bumi, tumbuhakan pohon." Situ sini langsung tumbuh dan berbuah. Nah, Dajjal tuh. Ujar Dajjal artinya hidup nih nang di dalam kubur nih. Karena atas permintaan urang, artinya bila Ikam kawa mahidupakan abahku mamaku. Aku baiman lawan ikam. Jar Dajjal, mana kuburannya? Itu. Hei pulan, hei pulan, hidup. Wah, tabungkar kuburan, bapuat. Pada itu jin nang memang ditaskhir ulih Allah segera tunduk lawan Dajjal sebagai fitnah atau ujian bagi hamba yang beriman. Hidup. Wah, pada itu jin nang menyerupai itu manusia. Lalu bapadah, artinya, nak lah, ikam bila handak salamat, ikuti. Wah. Ayo bayangakan fitnah Dajjal nih berat banar tuh. Cuma intinya kuati tauhid aja. Allah Ta'ala itu kada sama lawan nang baharu. Kaya apapun hibatnya Dajjal, Dajjal itu babantuk, babantuknya manusia. Bahkan nya mata sabalah picak lagi. Mata sabalah picak. Wayahini ni jangankan nang kaya Dajjal tu wahini. Ha, ngalih nang harat pandir haja gin. Nang harat pandir haja banyak pengikutnya. Pada harat pandir wara, dusta wara pandirnya. Nang harat pandir haja banyak haja pengikut. Pada wara harat ujar gurunya, guru nitu ini, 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 ujar aja kalo. Ujar aja kalo. Guru di situ harat ja. Inya ini, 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 ujar aja. Banyak aja nang mengikuti. Kita ni kada kawa kada ada tadangar viral di sana, abut jua. Nah, di situ ja urang katurunan dituruni Lailatul Qadar, bacurut tulakan jua. Di situ ini, jadi kita ni capat banar tapangaruh, padahal ujar, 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 ujar. Nah, akhir zaman nitu kada ujar lagi, Dajjal tu akan menampakkan kehebatannya. Napa nang handak, ya datang urang, hidupakan kawitanku, dihidupakannya. Turunakan hujan, turunakannya. Tumbuhakan pohon, tumbuhakannya. Wah, bayangakan. Berat banar nitu. Cuma kuati tauhid deh. Nang Allah itu mukhalafah lil hawadits. Cuma Nabi ada memberi amalan jua bila handak aman dari fitnah Dajjal. Nih para tahfiz-tahfiz Quran nih. Itu buka surah Kahfi, hafal 10 ayat pertama di surah Kahfi. Hafali bila itu di utak. Itu seandainya kita batamuan zaman Dajjal, seandainya kita batamuan dengan si Dajjal, Allah akan memelihara kita daripada fitnah Dajjal. Nah, itu, tapi itu di utak 10 pertama di surah Kahfi. Alhamdulillahilladzi anzala ala abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja, qayyimal liyundzira bihi ba'san syadidan min ladunhu wa yubasysyiral mu'minina alladzina ya'malunas shalihati anna lahum ajran hasana makitsina fihi abada wa yundziral ladzina qalu ittakhadzallahu walada ma lahum bihi min ilmin wala li abaihim kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadziba fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim illam yu'minu bihadzal haditsi asafa. Inna ja'alna ma 'alal ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala wa inna laja'iluna ma 'alaiha sha'idan juruza. Am hasibta anna ashabal kahfi war raqimi kanu min ayatina ajaba. Idz awal fityatu ilal kahfi faqalu rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rasyada. Di situ 10 ayat pertama bila di utak kita nitu, nah, seandainya batamuan Dajjal, Allah akan melindungi kita daripada fitnah Dajjal itu. Tapi di utak, dihapalin itu. Biar kada Kahfi sasurahan hapal. Di utak. Nah, jadi nang kadua, wal ihtilamu, dan mimpi basah, fidzakari, pada laki-laki, wal unsa, dan bini-bini, litis'i sinin, bagi umur 9 tahun. Kemudian nang ketiga, tanda urang itu baligh, wal haidhu fil untha litis'i sinin. Dan haid bagi seorang perempuan ketika berumur 9 tahun. Jadi ketika bini-bini itu umurnya 9 tahun, ada darah keluar. Itu darah haid, pertanda inya baligh. Berlakulah hukum syariat lawan si bini-bini itu. Jadi nang katiga ini khusus bini-bini. Kalau yang pertama itu laki bini nang mencapai umur 15 tahun tuh. Kalau nang kadua, lakian bisa, binian bisa, tamimpi basah. Nah, kalau nang katiga, haid, itu binian haja khusus, binian haja khusus ketika umurnya 9 tahun. Jadi binian itu sudah sunnatullah lah, sunnatullah inya haid. Binian itu. Dan banyak hikmah di balik haidnya bini-bini itu. Banyak hikmah. Nah, di antara hikmahnya adalah bini-bini haid itu mengeluarkan kotoran nang ada di dalam awak dengan keluarnya darah haid. Termasuk nang kaamasan. Di sinilah hikmahnya kanapa binian haja nang bulih mamakai amas. Karena amas itu, amas itulah bila dipakai nukar 100 gram, timbang ha, susut. Susut amas tu. Susut, kamana susutnya? Masuk ke awak. Masuk ke awak. Nah, lalu dengan adanya haid bini-bini nitu, itu nang manyihatkan awaknya tu. Bini laki-laki kanapa baamas itu haram? Karena itu jadi penyakit. Laki-laki ini ketika inya baamas haram tuh, menjagaakan kasihatan si laki-laki jua. Ketika inya baamas masuk ke awak, nah, di awak jadi penyakit, amas tuh jadi penyakit karena kadada pengeluarannya, kadada keluarnya. Itu sudah diselidiki oleh urang-urang ilmuwan, nang peneliti-peneliti nitu. Nah, jadi hikmahnya kanapa Islam maharamakan mamakai amas bagi lalakian, menjagaakan kesehatan bagi si lalakian jua. Bebinian kanapa bulih baamas? Karena binian tu ada bulanan nang inya itu mangaluarakan nang kada baik di awak nitu, ya haid nitu. Nah, karena itu binian nitu mana afdalnya, afdalnya nih bulan puasa nih, binian tu mana afdalnya inya haid, lalu kada puasa, kada kawa umpat tadarus, kada kawa umpat mambaca Quran, kada kawa umpat tarawih. Lawan binian nang artinya nang minum ubat, akhirnya inya kada beparaian, puasa kada parai, tarawih kada parai, tadarus kada parai, umpat tarus tuh. Nah, kalau ditakuni afdalnya, jelas sudah afdal nang kada baubatan. Kalau baubat menahan haid, itunya puasa tunai, tadarus tunai, tarawih tunai misalnya. Tapi inya baubat, haidnya ditahan. Bolehlah dulu nitu hukumnya? Boleh. Hukumnya boleh selama, nah, selama kada mamudaratkan ka bini-bini nitu. Amun mudarat, haram hukumnya. Amun mudarat, haram hukumnya. Wala tulqu bi aidikum ila tahlukah. Kalau bini-bini tu jadi mudarat inya karena menahan darah haid, haram bagi si bini-bini tu minum ubat nitu. Tapi bila inya kada mudarat, boleh aja. Boleh aja. Dan kaya apa puasanya? Sah. Karena inya kada haid walaupun itu tanggal haid. Tapi inya karena darahnya kada keluar, dihukumkan kada haid karena minum ubat tadi. Nah, tapi kalau afdalnya, afdalnya afdal nang berjalan normal haja gin. Jadi bila haid, parai puasa. Bila haid, parai tarawih. Kanapa dikatakan itu lebih afdal? Karena bini-bini nang haid itu pahala puasa tatap dapat, pahala tarawih tatap dapat. Karena niatnya ada handak puasa, handak tarawih, tapi karena terhalang ulih kahandak Allah nang sesuai fitrah, inya haid, kada kawa tarawih, kada kawa puasa. Nah, jadi pahala tatap dapat. Nah, kaina habis hari raya inya mengqadha, dapat pulang pahala puasa. Kan itu. Jadi afdalnya, afdal kada baubatan sesuai sunnatullah itu. Nah, jadi haid itu khusus bagi bini-bini, lalakian kadada haid lah. Jaman lain. Lalu berlakulah hukum-hukum bini-bini nang haid itu. Lakian kada, seperti sembahyang bagi bini-bini haid kada boleh dan kada diqadha. Kalau misalnya binian nang haid saminggu, kena tuntung berarti diqadha, kada. Karena sembahyang ini banyak pang, lima kali sehari kan. Nah, puasa bini-bini nang haid kada boleh. Tapi puasa bida lawan sembahyang. Bila barasih haid, diqadha kaina. Diqadha kaina nang berapa harinya haid nitu. Karena puasa cuma setahun sebulannya lah. Nah, kada sebanyak sembahyang. Bini-bini nang haid kada bulih membaca Quran dengan niat, dengan niat membaca Al-Quran. Dengan niat membaca Al-Quran. Lah, tapi kalau niat zikir, kalau niat zikir, walaupun sahataman Quran, kada papa. Misalnya bini ini hafal Quran inya nah, bacanya Quran sahataman, tapi niatnya berzikir maingat Allah, boleh. Dalam kitab As-Sirajul Wahhaj, Syarah Minhaj itu ada penjelasannya itu. Tapi niat zikir. Niat zikir. Bini-bini nang haid kada bulih menyentuh Al-Quranul Karim. Menyentuh Al-Quranul Karim. Menurut mazhab ampat. Menurut mazhab ampat, Hanafi, Maliki, Hambali, Syafi'i. Menyentuh bini-bini nang haid nih, menjapai Al-Quran. Menurut mazhab ampat kada boleh. Nah, ada satu mazhab, dan ini masih berlaku di Mesir, dan ini termasuk mazhab anu di anu jua, yaitu mazhab Daud Az-Zahiri. Nah, mazhab Daud Az-Zahiri. Jadi mazhab Daud Az-Zahiri itu mereka membolehkan, nah, menyentuh Al-Quran. Bagi urang nang kada baudu, bagi nang haid. Mazhab Daud Az-Zahiri. Nah, kita-kita mazhab Syafi'i, bila kada darurat, jangan umpat nitu. Tapi kalau darurat, boleh aja. Nah, mungkin peserta karantina ni karena waktunya cuma mepet sabulan. Nah, di antara binian itu ada nang haid. Nah, mepet waktunya kan darurat waktu. Nah, umpat mazhab Daud Az-Zahiri itu. Umpat mazhab Daud Az-Zahiri. Dan alangkah baiknya basarung tangan itu. Inya bida manafsirakan anu haja tuh, la yamassuhu illal mutahharun. Tidak menyentuh akan Quran itu kecuali mutahharun. Nah, nang suci. Nah, kalau mazhab Daud Az-Zahiri itu, mereka mengembalikan damir itu ke Lauhil Mahfuz. Dan al-mutahharun itu adalah malaikat-malaikat nang suci. Fala uqsimu bimawaqi'in nujum wa innahu laqasamun law ta'lamuna azim innahu laqur'anun karim fi kitabim maknun la yamassuhu illal mutahharun. Nah, jadi damirnya itu kitabin maknun, Lauhil Mahfuz. Dan Lauhil Mahfuz itu kada akan bisa dicapai oleh samuaan orang kecuali al-mutahharun. Siapa orang-orang yang disucikan? Malaikat-malaikat. Nah, jadi lalu mazhab Daud Az-Zahiri, sidin kada mensyaratkan menjapai Al-Quran itu harus bersuci. Nah, kalau mazhab kita Syafi'i dan mazhab nang ampat itu syaratnya bersuci. Nah, jadi kalau kita dalam keadaan kada darurat, kita makai mazhab kita. Jangan kada baudu tuh. Dan bagi orang-orang haid itu kada boleh di masjid. Nah, lah. Kada boleh di masjid. Nah, jadi peserta karantina nang kebetulan haid, nah, muhafizah-muhafizahnya nih madahi, jangan muhafiz bila ada anak buah nang satur hafalan nang haid itu jangan di masjid saurang. Nah, dipadahi tu. Ini dipanjang libari menjelaskan masalah haid nih tuh. Karena pas momennya jua nah. Wal haidu fil untha, dan haid pada perempuan litis'i sinin, bagi umur 9 tahun. Jadi kalau binian itu umur 7 tahun ada keluar darah, itu lain haid, itu istihadah. Umur 7 tahun misalnya keluar darah biniannya, itu istihadah. Nya umur 9 tahun batasnya, mulai awal tu bila umur 9 tahun atau 10, 11 keluar darah. Itu haid. Binian-binian wahini pina lakas haid, napa lakas bujang nitu inya. Nang umur nang kelas 4 SD, kelas 5 SD, ini sudah haid. Wajar haja jua inya. SD kan umur 7 tahun, kelas 1. Kelas 4 berarti umur 10 tahun lah. Haid wajar haja, umur 9 tahun sudah batasnya. Kemudian faslun, syurutu ijza'il hajar samaniyatun. Syarat mencukupi istinja dengan batu itu samaniyatun, delapan. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna fahman wa ilman wa amalan wa hudan wa taufiqan. Birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam.